Mayap a gatpanapun pu. Para pu king kapagmasusyan ning Vigilia de Espigas, aureni pu ring makatuking tuntunan. Muna, ing pamipatenti ning Santisimo Sakramento ning altar, panimunan ne pu ning kekatamung kura paroko, ampon ding Adoracion Nocturna Filipina, at ding honorarias ing pamanalangin. Kaybat na pu ning vigilia, maganap pu ing limbun ning Santisimo king patio, papunta karing altares. Muna ya pung lumakad ring susuyu king altar, kaybat i among dadalan ne ing Santisimo, kaybat ding torno at itamu tsa tiduang linya. Antabayanan da katamu ring church greeters and collectors. Kapatenti ning Santisimo Sakramento king altar, maganap ing panalangin karing kaparian, ampon ing benediksyon. Kaybat ning reposisyon ning Santisimo, magsadya tamu pu king banal a misa. Kaybat ning pamakinabang ampon tauling panalangin, maganap pu ing pamagdalit king Regina Caeli at pamiyampang bulaklak king Virgen Maria mapanampun karing Kristianos. Dakal pung salamat. Siklaud ta. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. King alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Panalangin a pamusni. O sakramentong malamal, o sakramento nuan. Sablang puri't pasalamat, balang pinandit keka ngan. Nuan ya ing banal a kalinis-linisan nang pangakagli. Ning lusuk nuan a Birhen Mariang Indu ning Dios. Kalugud-lugud a Ginu. Nung anti ing tula ku ngeni, ika abera ka, ban atangalan ku ing degula ning lugud ning pusu mu king ketawan. Ban idaun ku keka, Jesus ku, mapilan a kapaglarinan ning katampalasanan a pasari ning alang patugut ning tau keka. Dapot makananu kung agawa iting banal a dapat, ing palpikasalang anti aku, yagum ku ing panalangin ku king keka, o Jesus. Idaun mu king Ibpa banua ing banal nang nasa ning kasantu-santusan a pusu mu. Umanan kung marok a ugali, Ginu, miyu makiramdam ya ing alipan mu. Mariang Indu ku, saupan mu kung magsidaun king pusu ning Dios a Anak mu, ketang santungan ning kalam at kabanalan. Makiagum ku keka, kaluguran a Indu, munye ku kekang tapat a kagalangan. Maligayang angeles at santos keng banua, samban taya ing kagalang-galang a pusu nang Jesus, ing kaluguran tamu king kasantu-santusan a sakramento. Then, Keya yaman ing pusu ku, makanan kakang samban at pujan. King wagas kung pilubluban. O sakramentong pupurian, lunusan mu ke't pakiramdaman. Lunusan mu ke't luguran. O Dios, alang anggang degulan, inyang miglakbe ka keti sulip, gingkas mu, mawad ka at mirinan. Yaduan mi, lagyu mu abalu mi naman. Ninu ika, Ginu, kekang Dios, kayang sakramento? Ninu ika, Ginu, kayang tinape makapampan? Tingiran yu, o balen ku, at manyabi ku, at patunayan ku kekayu, aku ing Dios, ing Dios mu. Ninu ika, Ginu, kekang Dios, kanyang sakramento? Ninu ika, Ginu, kanyang tinape makapampan? Aku ing mumuna at tauli, ing mula at ing sepu. Ninu ika, Ginu, kekeng Dios, kanyang sakramento? Ninu ika, Ginu, kayang tinape makapampan? Aku ing sala ning labuad, ing tuki kaku king dalumdum e lumakad, at ing sulu ning bie kaya misadsad. Ninu ika Ginu kekeng Dios kanyang sakramento? Ninu ika Ginu kanyang tinape makapampan? Aku ing mayap a pastul, at balu ku la ding tupa ku, at ila balu ra ku. Ninu ika Ginu kekeng Dios kanyang sakramento? Ninu ika Ginu kanyang tinape makapampan? Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Ninu ika Ginu kekeng Dios kanyang sakramento? Ninu ika Ginu kanyang tinape makapampan? Aku ing mamu at mababa lub a pusu. Mayumu yang paud ku at mayan yang pusan ku. Ninu ika Ginu kekeng Dios kanyang sakramento? Ninu ika Ginu kanyang tinape makapampan? Aku ing tanaman, at ikayu ding sanga. Ing manatili kaku, at aku kaya, antimo rin mamunga yang dakal, nung e ku kayabe, e ko makapagbanal. Ninu ika Ginu kekeng Dios kanyang sakramento? Ninu ika Ginu kanyang tinape makapampan? Aku ing pangasubling mebie, at ing bie, ing manala kanaku, mate ya man, subli ya pang mie. Ninu ika Ginu kekeng Dios kanyang sakramento? Ninu ika Ginu kanyang tinape makapampan? Aku ing mabie tinape a tinipa ibat banua. Kaniting tinape mangan ninuman, kapilan man e na akit ing kamatayan. Ninu ika Ginu kekeng Dios kanyang sakramento? Ninu ika Ginu kanyang tinape makapampan? Dinatang ku munye bie, at ing bie iting alanti. Ninu ika Ginu kekeng Dios kanyang sakramento? Ninu ika Ginu kanyang tinape makapampan? Aku ari ku, uli niti dinatang ku king yatu, bang ing katutuan patunayan ku. At niyoti ku kambe mu mabang aldo, angga king kapupusan ning yatu. Ninu ika Ginu kekeng Dios kanyang sakramento? Ninu ika Ginu kanyang tinape makapampan? Ing sakramentos ding sakramentos. Ing Dios mi, yang Dios ning kayupayan, alang angga at kakatas-katasan. Ing Dios mi, yang Dios ning kayupayan, alang angga at kakatas-katasan. Patangal yang sakramento, sakramentong mal, kalulu at alang upaya, kekang lalawan, dapot ya ing Dios a anting Dios masikanan, iting maputing hostyang pagmulalan. Ing Dios mi, yang Dios ning ligaya, alang angga at kakatas-katasan. King mal a sakramento alang mayakit a ligaya, alang kabatungan, makanyan man Kristong migtagumpe na, at anting Dios maligaya ya. Ing Dios ing mismung bie, alang penibatan, wakas ala mu naman. Ing sakramentong mal a makalage, nung lalawan, alang kimut, alang bie, dapot yang tinape ning bie, kekeng hostya at dame. Ing Dios mi, yang Dios ning sinta, alang angga at kakatas-katasan. Santa Iglesiang kekeng Indu, kaniting kapagmulalang kalam, migagale, o sakramento ning pakalulu, o ning lugud, buklud nang matibe. Kilub ding milalablab ming pusu, ing binalmang kasalpantayanan yagkas na, o sakramentong sasamban, o sakramento ding sakramentos. Kabud ing danum ning binyag, idayu na ing dusing ning kasalanan, ing maragul a kalam nang Kristo, miyabie karing kekang kaladua. O sakramentong sasamban, o sakramento ding sakramentos. King masusing oras ning kumpil, datang ya ing Espiritu Santong Dios, ban pasiknangan na tang lubus, laban king payna at sinira king lugud. O sakramentong sasamban, o sakramento ding sakramentos. Antimurin laban king pangalubak ning buklud ning lugud, at ing balang metung kekatamu, karing sabla at ding sabla kang Jesus, bubuklud ning Eukaristia, ing sakramento ding sakramentos. O sakramentong sasamban, o sakramento ding sakramentos. Ing sakramento ning penitensya, ibabie nang malam a patawad, idayu nang sala, kamatayan ning kaladua, ban kang Kristo subli tang mie. O sakramentong sasamban, o sakramento ding sakramentos. Munang samban tamu king Santa Misa, ngeni karing pusu tamu palub yang ostya, ban keta kang Kristo, king dagul na't pibata, makadame tamu man sana. O sakramentong sasamban, o sakramento ding sakramentos. Katutuan, katunayan, bitasa king salu tamu, atyu i Kristo makadatila. King mismung batis ning bie, kekatang akua ing sakramento ding sakramentos. O sakramentong sasamban, o sakramento ding sakramentos. King masusing dapat ning pamagpari, taung mistulang marangal yang mibibili, ban maging bante, at king tau munye king sakramento ding sakramentos. O sakramentong sasamban, o sakramento ding sakramentos. King masusing buklud ning pamiasawa, banal a pamakinabang kailangan ya, ketang tinape, dakal a kaladua, mangan la, ing sakramento ding sakramentos. O sakramentong sasamban, o sakramento ding sakramentos. Ngeni ing pamaglanya ikabus ne ing kaladua, king tauli nang sala at pangatali na, king lugud ning Ginu tamu, mikakawang taya king sakramento ding sakramentos. O sakramentong sasamban, o sakramento ding sakramentos. Inyang king kadanuman ing Galilea, ing pakamalan tang mengabus, gingkas na, aku ing mabie tinape, tinipa keti sulip ibat banua. King masusing amanu bitasan na, king palpikasalang tau, ibie na ing saring degul na a galal ning kayang sinta, ing sakramento ding sakramentos. Ngeni datang ning masusing tangka, inyang king tinape at alak gingkas na, kuanan ya at kanan, iti ing kanakung katawan, kuanan ye at inuman, iti ing kanakung daya. Uli ding makatatlung banal a amanu, pengaku na kayang tiparan, at binie ne kekatamu ing tinape, ing sakramento ding sakramentos. Kanyan malating ostya kapilan man, siwala ning mayap tang kaluguran maramdam. Alben mu ku, kayabe mu kapilan man, kabang ing yatu ala yang kapupusan. Sablang ligaya keka, Ari ning sinta, ligaya king Dios mayupaya, king tinape ning bie, sablang ligaya, ing sakramento ding sakramentos. Panalangin. Ibayu me ing kaladua ku, ing kasalpantayanan mu at kapanaligan, at ika ngeni arapan ning alang anggang Dios mu, a ketang misan metula, uli ning lugud na, tinipang ibat banua at mikatawan tau keti sulip, at mete king krus, ban na kang ikabus. Atyu ngeni king kasantu-santusan a sakramento, lugud ya ngan, ban makaramdam at magkalam ketang kalam a keya mu aduan. Pakisabian me at ngeni igkas mu, Dios ko, sasalpantayanan ku ing anggang tuturu nang pasalpantaya kaku ning Santa Iglesia. Uling ika, sariling katutuan pepamale mu, sasalpantayanan ku king ika ing miglalang at Ginu banua at labuad, a miyuli banua karing banal, at mibaldug karing infiernos karing makasalanan. Sasalpantayanan ku king ika mu ing sariling Dios a makiatlung personas, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Sasalpantayanan ku king ika mikatawan kang tau king atyan nang Maria, king ika mete ka king krus, uli ning pangakabus, at ika ngeni manatili king kasantu-santusan a sakramento, ba mu keng pakabsian king kekang kakamal-kamalan a laman king Santa Komunyon, at ba mung damdaman at ipagkalub ing panalangin mi, indat ume ra kang dalawan king altar. Ngening makasakab ku karing bitis mu, aku, metung a malukang palpikasala, e matampang marap keka, mangaintulid king infierno, a marahil kung pangaintuliran. Sasamban da ka, o alang anggang degulan, at yagum ku ing pamanyamba karetang anggang angeles at santos banua, kambe ning kasantu-santusan a Virgen Maria, a ngeni daraun keka. O Dios ku, sasalpantaya ku keka, manalig ku keka, palsintan da ka. O pusung mal, o pusung nuan, kekeng panaligan, gawan me pu ing pusu ku anti ing pusu mu. Pusu nang Jesus, pusung mapaglunus, tingiran mu sana ing kekeng aus. Kapasalamatan, alang anggang kapasalamatan. O Dios ning kayapan at lugud, a tutugtug kalam karing tau, pasalamatan da ka king lugud at dapat king kalam mung alang patad. Kang Ibpang Dios mi, kang Kristong Ginu mi, alang angga ing pasalamat mi, yang sakramento ning bie tataid kekami, king kasantu-santusan a Trinidad. Pasalamat keka lubus uli ning bie ning kalam, uli ding pengari, talasaup at kakaluguran, uli ning upayang makabalu, makapagnasa, at lugud antimo ika kekeng pun a kawakasan. Kang Ibpang Dios mi, kang Kristong Ginu mi, alang angga ing pasalamat mi, yang sakramento ning bie tataid kekami, king kasantu-santusan a Trinidad. Pasalamat keka lubus uli ning bie ning kalam, a palalu ning sablang lelangan, pablasang iti bie mu pamakirake, king kabaluan at lugud, king kasantu-santusan a Trinidad. Kang Ibpang Dios mi, kang Kristong Ginu mi, alang angga ing pasalamat mi, yang sakramento ning bie tataid kekami, king kasantu-santusan a Trinidad. Antimong anak dara ke kang Ibpa na, ing kalam gawa na keng maging keka, tangalan at luguran da ka, at king atlung personas, antimo ika, tangalan mu ing sarili mu alang angga. Kang Ibpang Dios mi, kang Kristong Ginu mi, alang angga ing pasalamat mi, yang sakramento ning bie tataid kekami, king kasantu-santusan a Trinidad. Uli nang adan sikwil mi itang bie, at sinalangsang keka e mu nanu, dapot misan pa, ing Dios mikatawan yang tau, ban kekami malukang tau, ibalik pasibayu. Kang Ibpang Dios mi, kang Kristong Ginu mi, alang angga ing pasalamat mi, yang sakramento ning bie tataid kekami, king kasantu-santusan a Trinidad. Kaduang Adan ya ing anak mu, a mibitin king dutung ning krus. Kang Ibpang Dios mi, kang Kristong Ginu mi, alang angga ing pasalamat mi, yang sakramento ning bie tataid kekami, king kasantu-santusan a Trinidad. Kristong Dios, kitmuan neng pangatau na, pati bie na karing sablang tau, ibabie nang Kristo ing laman na, king kasantu-santusan a sakramento. Kang Ibpang Dios mi, kang Kristong Ginu mi, alang angga ing pasalamat mi, yang sakramento ning bie tataid kekami, king kasantu-santusan a Trinidad. Palit kata. Sige. Ing sablang lelangan parangalan ne ing Ginu. O iko ngan dapat ning Ginu, parangalan ye ing Ginu. O iko ngan dapat ning Ginu, parangalan ye ing Ginu. O nuan a Indu ning Dios, parangalan ye ing Ginu. O Ibpang talaingat nang Jesus, parangalan ye ing Ginu. O ikong Espiritu at kaladua ding santos, parangalan ye ing Ginu. O iko ngan banal a kaladua king purgatoryo, parangalan ye ing Ginu. O iko ngan tau keti sulip, parangalan ye ing Ginu. O iko ngan talasuyu ning Dios, parangalan ye ing Ginu. O iko ngan tau ning Dios, parangalan ye ing ing Ginu. O iko ngan pari ning Ginu, parangalan ye ing Ginu. O iko ngan lalaki't babai, parangalan ye ing Ginu. O iko ngan anak at kayanakan bininyagan, parangalan ye ing Ginu. O iko ngan pamilyang bininyagan, parangalan ye ing Ginu. O iko ngan tau at bansa, parangalan ye ing Ginu. O aldo at bulan, sulu ning Ginu, parangalan ye ing Ginu. O matindag a batuin, panlimbang ning Dios, parangalan ye ing Ginu. O kadayat malatan a patangal king degulan ning kadiosan, parangalan ye ing Ginu. O mangaragul a bunduk a pabalu king sikanan ning Dios, parangalan ye ing Ginu. O kapuluan ing mulahan ning Dios, parangalan ye ing Ginu. O sampagang gagkas king sintingan ning Dios, parangalan ye ing Ginu. O ambun ning abak, tula ning Ginu, parangalan ye ing Ginu. O patak ning uran a babie kalam, pekalwa ning Dios, parangalan ye ing Ginu. O batung panalakad king bale ning Dios, parangalan ye ing Ginu. O brilyanteng bihirang dapat ding gamat ning Dios, parangalan ye ing Ginu. O ilug a pikatsan ning Ginu, parangalan ye ing Ginu. O ayup malambis a tala gale ning Dios, parangalan ye ing Ginu. O itang a mabibie, parangalan ye ing Ginu. Pudyan ya at parangalan kapilan man. O meto, banua't sulip, parangalan ye ing Ginu. Pudyan ya at parangalan kapilan man. O pasalamatan taya ing Ginu uling mayap ya, at ing pakalulu na manatili mangga king mangga. O itang sasamba king Dios, parangalan ye ing Ginu, pudyan ya at parangalan mangga king mangga. Gale ning kapurian. Nu la anti ding titindag a batuin, e pabilang alang angga. Makanyan da kang pasalamatan, kaluguran Jesus, king sakramento. Nu la anti ding makibie, e pabilang alang angga. Makanyan da kang pasalamatan, kaluguran Jesus, king sakramento. Nu la anti ding patak ning danum king dayatan, e pabilang a alang angga. Makanyan da kang pasalamatan, kaluguran Jesus, king sakramento. Nu la anti ding bulung ning dikut, e pabilang alang angga. Makanyan da kang pasalamatan, kaluguran Jesus, king sakramento. Nu la anti ding bulung dutung ning kapuluan, e pabilang alang angga. Makanyan da kang pasalamatan, kaluguran Jesus, king sakramento. Nu la anti ding yata ning aldo, e pabilang a alang angga. Makanyan da kang pasalamatan, kaluguran Jesus, king sakramento. Panalangin king Santisimo Sakramento. O Ibpa ming malugud, mititipun kami king arapan mu, ban misan pa, pasagiwan mi ing kekaming tingwanan, anting kekang adoradores, honorarias, at debotos ning Santisimo Sakramento, king pamanatili mi king panalangin arapan ning kekang banal a katawan, akua mi sanang maging kalupa mu, maging kawangis mu, maging kapilubluban mu, ban king upaya, ikami man maging galame mu kami karing taung akaktab mu mi. Pagkaluban mu ke sanang mata, a biasang manakit king mayap at tutu. Balugbug, a biasang makiramdam king boses mu karing kapatad ming maliligalig. Dila, ating tapang magsalita karing mayarabyadu, a biasang miasikanan lub, mamansin king mayap at mamie suporta, a biasang mipasyag numan karin king kekang mayap a balita. Gamat a malyari ming iyatyat karing mitatakutan, a mangambil karing maina at misasakab, a mangaul karing mamamate, a maglarin at magremedyu at e magdalang kasiran, a e mamatdang gana nune palablab bayung sigasig, a biasang mamie kalutasan at magdamut kaisipan, a biasang matul karing aliwa nune king sarili mi, a biasang munye kalutasan e lilisya king dapat pakibatan, a biasang mangilatis king lalung ikakayap at ikanono ding dakal. Pusung ating kapanamdaman, makatalastas migit king agyu rang ipayabut ding amanu, mamuklat pasbul a sera ning keyalan pag-asa, makasilip king makasalikut a kayapan at kagiwan ding aliwa, makaintindi at biasang mamatawad, lulugud at magpakayap sugat. Kapamilatan ding kekaming pamanagkil, amanu at kararaptanan, mikamasikan la sanang kasalpantayanan ding taung makapadurut kekami, at e da pagdudan ditmu man ing kekang pangayatsu busal da. Mikatawan ka kapamilatan ning kekang Anak, Mikatawan ne man sana ing kekang Anak king balang metung kekami. Iti aduan mi king kapamilatan ning kaluguran mung Anak, Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Gampanan ta ne pu ing pamaglimbun king Santisimo. Siklaud tamu pu. Ginung Jesus, mayap ming pastul, inyawad mu kang Pedro, ingatan na la ring tupa na. Ngening kasalukuyan, tinggap mi naman iting banal a kayausan, ban lukuban ring kekang kawan. O matas a saserdoti, kabang makasiklaud kami king kakamal-kamalan mung katawan, gaganakan mi itang benging kasulu mu la ring kekang alagad, at ing pamitalaga mu king banal a ordin ning kaparian king mismung tauling apunan. Itang benging depat mu king tinape alang lebadura, ya mu naman ing magsilbing panalangin mi king kaparian. Ing ala kami sanang tutuknang pasalamat keka, kabang panimunan mi ing pamiyampang kapasalamatan king kekang balayan, ing Eukaristia. Panigapu mi mu naman ing makasadya kaming pirasuan ing sarili mi, kabagakan ing kekaming pangatau, at isaalang-alang ing kapakanan ning kekang kapulungan, at makasadya kaming ibie at idake ing sarili mi king pamangailangan ning kekang komunidad, lalung-lalu na ring pakakalulu, masakit, at milele ning sosyedad. O Maria, Indu ding Kaparian, maging pialimbawanan da kayu king pamanuki king anak mu, mananu sang ing fiat mu yang kekaming sandigan king aus a kekaming pekibat. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Panem de caelo praesitis dies. Omne delectamentum in se habente. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili Passionis tuae memoriam reliquisti, tribueque sumus, et a nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vives et regnas in saecula saeculorum. Mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kabanal-banalan nang lagyu. Mipuri ing kabanal-banalan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal Espiritu ing talapamatula. Mipuri ing Banal Espiritu ing talapamatula. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kanunuanan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kanunuanan. Mipuri ing banal ampon e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing banal ampon e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligayang pangayuli na banua, kaladua ampon katawan. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua ampon katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ing Dios karing anghel ampon banal na. Mipuri ing Dios karing anghel ampon banal. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Mitipun tamu pu ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting banal a misa, pasalamatan tala pu ding kapatad tamung manimuna para king kapiesta nang Maria mapanampun karing Kristianos. Ila pu ding makatuki: Family of the late David and Virginia Maniago. Family of the late Pedro and Consolacion Canlas. Santa Ana Parish Ministry on Social Communications. Family of the late Miguelito Maniago. Antonio and Lina Pineda and family. Willie and Lynn Calma and family. Marlene Timpug and family. Teresita Due and family. Alvin and Alma Miranda and family. Teresita Nolasco and family. Mititipun tamu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu, Among. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan tamu ngeni ing misang vihilia para king Pentekoste, at makanyan mu naman ing Vigilia de Espigas. At kabang pagmasusyan tayang pagmasusyan ing sakramento ning lugud nang Kristo, tanggapan tamu ing palpikasala tamu, at ipanigapu tamu king Ginu ing patawaran ampon pasiknangan na katamu. Sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O alang anggang Dios a lubus mayupaya, Birian mu king ing misteryo ning pangakabus, mipagmasusyan ya kilub ding 50 aldo. Pagkalub mu sana king ding tau king mabilug a yatu, a pisasagsagan ning miyaliwang amanu. Mipamisan la ngan sana king kalam mung ibat banua. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Minukyat ya king bunduk i Moises ban makikit king Dios. Minaus ya keya ing Ginu ibat king bunduk, at sinabi na keya king sabian na karing Israelita, ding palipi nang Jacob, ing anti kanini. Ikit yu nung nanu ing depat ku karing tau Ehipto, at nung makananu ra kayung dela keti, antimo nung makananu na lang daralan ning agila karing bagwis na ring malutub na. At inuli ra kayu keti kanaku. Ngeni, nung makiramdam kayu kanaku, at tupad king kanakung kasunduan, ikayu ring maging sarili kung balen. Kaku ya ing mabilug a yatu, dapot ikayu mung bukud ding pinili ku. Ing balen a makatagulaling mung bukud kanaku, at sumuyu kanaku bilang pari. Inya kinuldas ya i Moises king bunduk, at pepayaus na lang mitipun ding manimuna da ring tau, at selita na ngan karela itang yuyutus ning Ginu kaya. Kaybat na nita, ngarang agnan-agnan mekibat ding tau. Daptan mi ngan ing sablang inutus na ning Ginu. Migbalik ya i Moises king bunduk, at binie ne king Ginu ing pakibat da ring Israelita. Kanitang abak ning katlung aldo, menuldul at mengildap, at linto ya ing makapal a biga king bunduk. Meramdam ya ing matning tiyup na ning trumpeta. Ginalgal la king takut ding sablang tau king kampu. Penimunan na lang linwal Moises king kampu ring tau ban makikit king Dios. Tinuknang la king angganan ning bunduk. Mitakpan ya king asuk ing kabilugan a bunduk ning Sinai. Uling kinuldas ya karin ing Ginu, busal na ning api. Minta babo ing asuk, kalupa ning asuk ning metung a yornu, at ginalgal lang e mu nanu ring tau. Mesikan nang mesikan ing tiyup ning trumpeta. Misalita ya i Moises, at pekibatan ne ning Dios kambe ning duldul. Tinipa ya ing Ginu babo na ning bunduk ning Sinai, at inaus ne i Moises ban mukyat king taluktuk na ning bunduk. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. O Ginu, a kakung Dios, ing degulan mu e mu nanu. Makaimalan ka king dangalan at kamalan. Makabalabal ka king sala. O Ginu, ding kekang lelangan, e la mabilang-bilang. King mipnung kabiasnan, keka lang anlelangan. Mipnu ya ing yatu karing kekang lelangan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Deti ngan, ika ing karelang asahan king aldo-aldo pamangan a karelang kailangan. Itang pagkalub mu titipunan da. Potang ding gamat mu makabuklat la, e la misingap king kabsi ra. Nung patluran mu ing karelang pangisnawa, mangamate la, magbalik la king alikabuk a ibatan da. Dapot kabud dininan mu lang pangisnawa, kumabsi la, at ing yatu, pagkaluban meng bayung bie. Pababasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. Masalang balu tamu king anggang ngening kasalukuyan, sasainsing ya ing meto lelangan king sakit a kawangis na ning metung a babaing miraramdam. Dapot e mu bukud ing meto lelangan. Itamung mirinan king Espiritu, antimo mumunang dili karing kalam na ning Dios. Sasainting tamu naman, kabang panayan tamu king Dios ing ibilang na katamung anak na. Ing pangayatbus ding kekatamung katawan. Uling mangaligtas tamu, dapot atin tapang kapanayan. Nung akakit ta na itang kekatamung panenayan, e na tune pamanaya ita. Ninu wari ing manaya ketang akakit na na? Dapot nung manaya tamu ketang e ta pa akakit, panayan tamu king mitmung kapibabatan. King anti kanyan mu namang paralan, daratang ya ing Espiritu bang saupan na katamu. Uling itamu, tau tamung maina. Uling e ta naman balu nung makananu tamung sukat manalangin. Dapot ing Espiritu mismu ing magparalampu arapan na ning Dios para kekatamu. King dalung a e ra man apasyag ding amanu na ning tau, ing Dios a manakit anggana king kabubusalan na ning pusu ning tau, balu na ing atyu king piluluban tamu ning Espiritu. Uling ing Espiritu, ya ing magparalampu king arapan na ning Dios, alang-alang king keyang balen, a tagpang king kaburian na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Meka keni, Banal a Espiritu, kaptan mo ring pusu ring matapat keka, at palablaban mu karela ing api ning kekang lugud. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King tauling aldo, ing maragul diling aldo na ning fiesta, tinalakad ya i Jesus at sinabi nang masikan, "Nung ing ninuman kakau ya, lumapit ya kanaku at minum. Agpang king sasabian na ning kasulatan, ing maniwala kanaku, manibat king keyang pusu, magus la ring batis ning mabie danum." Iti sinabi na tungkul king Espiritu a tanggapan ding maniwala keya. E ya pa miyabie kanita ing Espiritu, uling e ya pa mipaligayan i Jesus. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekongan. Kumusta kayu pu? Nung atin tamu pung Easter Vigil, atin tamu naman pung Vigil Mass para king Pentecoste. At makanyan mu naman, kaniting aldo iti, pagmasusyan taya naman pu king kekatamung parokya, ing Vigilia de Espigas. So, atin la ngan pung vigilia. Nanu ing buri na sabian ning vigilia, vigil? Ing buri na sabian, pamaglame, pamanenaya, waiting. Uling bukas pu, yapin ing ausan tamung Pentecost Sunday. Ninung panayan tamu, yapin ing panyatang na ning Banal a Espiritu. We are waiting for the coming of the Holy Spirit. And it is very fitting na ing kekatamu pung gospel ngeni, nung lawen taya ining mismung amanung inapsen ning Ginu tang Jesucristo in the Gospel of John, nganang sasabi, "Nung ninuman kakau ya, lumapit ya kanaku at minum. Agpang king sasabian na ning kasulatan, ing maniwala kanaku, manibat king keyang pusu," ngana, "magus la ring batis ning mabie danum." Siguru pu, kailangan tamu na mangabalu nung nanu ing kontekstu na niting sasabian nang Jesus a ini. Because ketang first part na ning kekatamung gospel, atin yang abanggit keni na maragul diling aldo na ning fiesta. So, he was attending a very important feast karin king Jerusalem i Jesus. And what is this feast? Yapin itang fiesta a nung nukarin ding tau manenaya lang uran. They were waiting for rains, especially deng pung farmers. Atin la pung ausan a Feast of the Tabernacle, or itang Feast of Booths, or itang Sukkot, amanuan da king Hebrew. So ita pu, metung yang fiesta, anti la namang dudulug king Apung Ginu, manyawad uran, ban kanita, dening karelang tanam, tumubu lang masalese, at datang ing panaun, mamupul lang marakal, ne pu. And i Jesus, He does not only offer a natural water. He does not only offer rain. At nanu ing iyapag na kekatamu, nanu ing daraun na kekatamu, nanu ing offer na kekatamu, it is Himself. Uling sabi na, nung ninuman ing kakau kekayu, those who are thirsty, nanu kanung gawan da? Lumapit la mu kaya, minum. Because what He offers us is a living water. I Jesus ya ing mabie danum. Just imagine ne pu, ing sitwasyun da reng ortilanu. Potang mapaling-mapaling panaun, magkarak na, mangaspak na ing gabun, kaybat malanging-malangi ing karelang pananam, ating drought. You would find these people feeling disappointed, frustrated. Uling para karela, patse nga lang bubulus a uran, it will be a great disadvantage on their part because they cannot grow their plants, their crops. Nya pin pu malungkut la ding ortilanu potang alang uran. Atin pu kanung misan, ortilanu, uling ikit na makanyan ing sitwasyun, ne pu. Pero he prayed. Menalangin ya. Every time na akakit na na malangi ing kayang asikan, balamu babayat ya pakiramdam, babayat ya pusu. Pero misan aldo, anyang binulus ing uran, salip na lungub ya king bale da, linwal ya, minta ya karin king kayang asikan, at menangis ya king Apung Ginu. Menangis ya, not because of loneliness or disappointment, but it was tears of joy. At kitnan ne ning kayang asawa, "Ot manangis ka?" ngana. "Uling midinang bieng pasibayu ing gabun. Midinang bieng pasibayu ing gabun." Kaluguran kung kapatad, ing Pentekoste, atin yang kaugnayan mu naman king pupul. Uling long before ing kekatamung pagmasusyan a Pentecost, it is about the coming of the Holy Spirit. But for the Jewish people, their first Pentecost is about the offering of first fruits. Ne pu, pasalamat la king Apung Ginu king pupul a karelang atatamasa, atin yang agricultural background. Nya, masanting ya naman pu ing kekatamung pagmasusyan ngeni, ining ausan tamung Vigilia de Espigas. I don't know if you are familiar with these Spanish terms, ne pu. Nanu ing buri sabian ning vigilia? Sinabi ku na nandin, pamanenaya, pamaglame. De espigas, buri nang sabian, yapin ding pupul. Because literally it means stalk of wheat. Detang trigu, ne pu. Menakit na ko pu sigurung trigu, neng kaya tila pang buak-buak den. Potang akit nong lulto retang buak-buak reta, buri nang sabian, malapit na ing mismung pamamupul, malapit na lang pupulan. Ating Pentecostes, ing panyatang na ning Banal Espiritu, anti ya namang uran a binulus kekatamu ibat king banua. Nung makananung iran ing uran, mamie yang pag-asa, mamie yang inspirasyun, mamie yang bie. Makanyan mu naman ing Banal Espiritu. Anyang kaukyat nang Jesus, mibalik ya king kayang Ibpa, oyni ing pengaku na kekatamu, ipadala ne ing kayang Banal a Espiritu busal tamu, so that we will all be guided. Ban kanita maging masigasig tamu naman, especially in continuing the mission that He has entrusted to His disciples at kekatamu mu namang talasalpantaya. Ban kanita mipasiknangan tamu. That is the very essence, ing diwa ning importansya na ning Banal Espiritu king busal tamu, because the Holy Spirit gives life. It gives us inspiration to go on. Anggang mabayat, anggang masakit, very challenging, pauli na ning Banal Espiritu, mipapasiknangan tamu, ne po. And today, this month, ne po, ing bulan na ning Mayu, actually, patyeng Mayu, dakal la pu ring magfiesta, ale? Neng misan anggang e da man talaga piestang tutu, liturgically, ding karelang patron, panyingit de, pamilit deng pagmasusyan, especially in the month of May. Why? Because the month of May is the month of harvests. Nya potang mag-harvest ka, ring ortelano, masaya la, ding familia, magpasalamat la. They offer thanksgiving to the Lord for the good harvest. Nya pin pu, metung yang pamipasalamat ing bulan na ning Mayu. And we also honor our Blessed Virgin Mary. It is a Marian month, ing bulan na ning Mayu, nya pin ating Flores de Mayo, ne po. Pota pu kanyan, atin pu yatang Santa Cruzan, ne? Ding kekatamung, ring sagala, lumual la kanyan, maglakad la. Flores de Mayo. It is also a celebration that is being dedicated to our Blessed Virgin Mary. So, kaluguran kung kapatad, sana ikatamu potang miyabuban tamung Banal Espiritu, mamunga tamu mu naman. Kalupa nang Maria. I Maria, she is like a fertile soil, matabang gabun, that allowed the Word of God to grow and to bear fruit. So sana ikatamu naman pu, maging tamung matabang gabun, fertile soil, just like Mama Mary, and accept the seed of God's Word. At sana mag-germinate ya, ma-cultivate yang miyamas-amas king kekatamung pamibie-bie until such time that our good actions will bear fruits, harvests, pupul de espigas, ne po. So let us all be fruitful and productive. Uling patyeng ing bie tamu meging mabunga, aliwa mu ikatamung masaya, nune dakal tamu mu naman apapamatulan, lalung-lalu na ing Apung Ginu. Itang nanumang regalung pigkalub na kekayu, ginamit yu king mayap, masanting, at pesulungan yu lalu ing Dios, tutu yang matutula at dinan na katamung kaligayan. So, as we continue this celebration, ining kekatamung vigilia, king panyatang na ning Banal Espiritu, at makanyan mu naman kekatamung pagmasusyan a vigilia para king pamamupul. Sana maging mabunga ing kekatamung bie anting Kristiano, anting tapat a anak na ning Apung Ginu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, Mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Banal a Espiritu, ing talapamie bie, ban mibayu ya ing metung yatu. Kapamilatan ning keyang sala at kabiasnan, pagdulapan ta sana karing sablang bage ing kekatang tune ulaga at atuklasan ing matampanang direksyun ning kekatang bie. Nga tamung manalangin, kaybat ning balang kayadwanan, Ginu, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Para king Santa Iglesia, kareting panaun ning kagutgutan at keyalan kapanatagan, manatili ya sanang tapat king keyang Ginu, kabang iyakma na ing keyang sarili karing bayung kabilian. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, ilele ra sana ing karelang pansariling kapakanan at pagdulapan da ing tune ikakayap ding karelang memalen, kapamilatan ning sala at kabiasnan ning Banal a Espiritu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Para karing talaturu at mumugit king pamagaral, ding abogadu at huwes, kapilan man sana ing katutuan ya ing karelang bitbitan king sabla rang kararaptanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Para kekatang ngang makatipun keti, a kikilus kapamilatan na naman ning Espiritu ning Dios. Aturu na kata sana ning Espiritu, ban sumaup king metung at metung, king oras ning kekatang kasakitan at kapagsubukan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing dalangin mi. O Banal a Espiritu, api at upaya ning Dios, ipagkalub mu kekami ing sikanan at upaya, ban apadalisayan ing kekeng sarili karing maliming pamakiugnayan, at makapag-obra keng mipnung lugud, king pamanalakad king kayarian ning Dios keti king yatu. Ikang mabibie at magari kambe ning Ibpa at ning Anak, mangga man kapilan. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, itugtug mu ing bendisyun ning Banal a Espiritu mu kareting ain a yayampang mi keka, ban king kapamilatan da, mipagkalaman ing banal a kapulungan mu, king lugud a munye patutu king metung yatu, king katutuan ning misteryo ning pangakabus, iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat ba mung iganap ing misteryo ning pangakabus para karing anak a birian mung inampun, king kapamilatan ning pangayagum da, king Anak mung bugtung, keka yang pigkalub king aldo iti ing Banal Espiritu, kanitang magmula ya ing banal a kapulungan mung bayung tatag, ya ing migkalub karing sablang bansa, ban akilala ra ing pangaDios mu, at ya ing misanmetung karing taung miyayaliwa salita, ban ipasyag da ing metung mung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ning maglapo tulang bunga ning kaligtasan, ing mabilug a yatu magsaya ya, antimurin ding upaya ning banal ampon ding sablang anghel. Daralit da ing parangal king ligaya mu, alang tuknang ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanita benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kaya kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi at i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Maus tamu ngeni king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni king mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Kapatad, niyo ing Kordero ning Dios, niyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, deting kalam a tinggap mi keka, makapaldan la sana kekami ba kaming milablab a lugud, ibat king Banal a Espiritu, a tigtug mung e mu nanu karing apostol mu, iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Regina Caeli. Bayu pu ing panauling bendisyun, kunan ku ne pu ining opportunity mu ring ini, bang kanita agkatan da ko pu king daratang a May 30, para pu ketang launching na nitang kanakung second book entitled Cold at Dusk, A Story of Vocation and Hope. Ita pung aldo ita, yapin pu ing mismung aldo na ning kanakung pangatalaga keni king parokya nang Apung Ana, bali first year anniversary ku pu, anyang me-install ku as your new parish priest last year, May 30. O ita mu naman pu itang aldo pinili ku, ban kata i-launch ke pu ing kanakung kaduang libru, a maganap pu karin king Mother of Good Counsel Seminary, alas 3 na pu ning gatpanapun, ing misa, it will be presided for by our very own Archbishop Florentino G. Lavarias, followed by the solemn, ita pung launching and signing. Ne pu, sana pu makatagun kayu king aldo ita, aldo ya pung Sabadu, king daratang a May 30, karin king seminaryo, ne pu, 3 o'clock in the afternoon. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.